Ҫынсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫсан ҫеҫ кулленхи ыйтусене татса пама май пур. Михаил Игнатьев хула урамӗсен тирпейлӗхне пӑхса ҫаврӑннӑ май унта пурӑнакансене кӑсӑклантаракан ыйтусене те хуравларӗ. Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ аптекӑсен ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап пӑрахмалли ещӗксем кӑмӑла пӑсаҫҫӗ. Вӗсем тутӑхнӑ, таса мар. Урайне сарнӑ плиткӑсем те хӑпӑна пуҫланӑ. Кунти нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсем те тирпейлӗхе кӗтеҫҫӗ. Акӑ пӗр ҫурт умӗнчи картлашка ванса пӗтнӗ. Ку управляющи компанисен тивӗҫлӗ ӗҫлеменнипе ҫыхӑннӑ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитменлӗхе ҫитес вӑхӑтра пӗтерме шантарчӗ. Хулара пурӑнакансем общество транспортӗнче Студентсемпе шкул ачисене ҫӑмӑллӑхсем паманнипе кӑмӑлсӑр. Экономикӑра лару-тӑру йывӑр пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ҫавӑнпа та вӑхӑтлӑха ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫекенсен йышне чакарма тивнӗ, терӗ Алексей Ладыков. Анчах сахал тупӑшлисем ӑна илеҫҫӗ. Ку вырӑнне халӑха ҫӑмӑллӑх кӳмелли урӑх май шыраҫҫӗ. Калӑпӑр, апат-ҫимӗҫе лавккаринче йӳнӗрех хакпа туянма, предпринимательсене вара тавар сутма меллӗ вырӑн йӗркелесе панӑ. Акӑ Афанасьев урамӗнчи чарӑну хыҫӗнче кашни кунах Муркаш предпринимателӗсем ҫӑмарта сутма килеҫҫӗ. Вӑл лавккаринчен чылай йӳнӗрех те тутлӑрах теҫҫӗ продукци туянакансем. Урамра йӗркеленӗ суту-илӳ вырӑнӗсене предпринимательсем тӗрлӗ продукци илсе тухнӑ. Пахча ҫимӗҫ, пыл, мӑйӑр, вӑрлӑх. Мӗн илсе тухни кун каҫа йӑлтах сутӑнать теҫҫӗ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ сутуҫӑсем валли меллӗ условисем йӗркелесе памалла терӗ. Хӑш-пӗр суту-илӳ вырӑнӗсенче ҫумӑр ҫусан тӑма май ҫук. Хула урамӗсенче чӑваш продукцине туянма пулать-ха. Лавккасенче вара вӗсене сутаҫҫӗ-ши? Республика Пуҫлӑхӗ Мускав проспектӗнчи пӗр супермаркета кӗчӗ. Кунта Чӑвашра туса кӑларнӑ шыв, кӗрпе-ҫӑнӑх, сӗт-ҫу продукцийӗ пур. Михаил Игнатьев хамӑр тӑрӑхри апат-ҫимӗҫе куҫа курӑнакан вырӑна кӑларса хумалла терӗ. Аш-какай, ҫӑмарта, эрех-сӑра вара кунта ҫукчӗ. Лавккасенче Чӑваш Енре туса илнӗ продукци ҫеҫ пулмалла тенине пӗлтермест. Туянакан кӑмӑлне туллин тивӗҫтермелле тата конкуренци пулмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.